rebellion. Yeah, you know I can't about interview. It's not a formal interview. Slapper, as you all know, in the one of the chillers, some Slapper Kumbulelo was apa komi namhlanje abakwaTiti eVichtsfield abadala ngwamkhona uMr SA ukhona noMaster T namhlanje. Mr unjani mkhulu? Hey kuhle unjani my brother? Kuhle mkhulu wami silapha namhlanje eVichi. Injani, how happy are you? Kunjani? Yeah, no, I'm very happy my brother. Beautiful atmosphere, supporting our brother uLwat uTiti. I mean it's a very beautiful event. I think those that are not here, I think they are missing out. Yeah. Sure, uTi Bonwabile namhlanje kuphethe njani umcimbi walapha eMabheleni apha hey sendibiza ebukhweni ngoku ubukhoba lapha kuseMabheleni kodwa ke komiya apha kuphethe kanjani apha komiya namhlanje? Njengoba sesitsho si right kakhulu, umcimbi is perfect, yonke into ihamba kahle and abantu bakhona bonwabile and I believe that kusezokonwatywa kakhulu. Uthando lonwabi ngathi asilibona apha kunebusweni. Kodwa nithi lonwabile. So are there any chances of basimbone uMr Phayana edlala namhlanje? Hey, not tonight my brother. Not tonight. Maybe nguthi umuntu ozasibamba. Yeah. D uyadlala wena namhlanje okanye nje uzosupporta upholile nawe? Bengicima fama ngizosupporta but ndiye ndabanjwa nje apha ecaleni kwathiwa hey mhlekazi ingathi nje noba yilo 5 minutes noba 5 minutes or 10 minutes makungene nje. So ke nami ke sithi njilo besileli ebethilo uMr basizosupporta so then ke anowazi bandithi hayi. Sure, Mr. Festive season mkhulo wami ngopha umyalezo esingawunikisa nje to our viewers at home. Imessage ongayigqithisa kuba siqala festive season ngoku safety and all that. I think more especially kwelicala lapha eMthatha and KSD, I think drivers need to be very careful. Ngathi KSD has pulled the grip up. They are very serious with their festive campaign in terms of road safety. I mean, I think we saw there are new vehicles that are coming. There are cameras all over town. So abantu need to be very careful and drive safely. They must make sure that they don't drink and drive. They arrive alive. Yeah. D, umyalezo ngawushiya wena festive season to our viewers at home. I think uMr waqibile. Hayi ke siselapha ke as you all know silapha komiya koSibewu namhlanje. As you can see behind me, akumnandi kakhulu. Sizawulala lapha sikwandawo. Sniko